Ahile, nabonchauvin, ibol uvo. Chapang ho Sunday School che dingin ahung kigotup tauvin. Kachanu alenpen, Ningchingthem hi kimi kum, kum ijat hitam Chingthem? 12. Kum 12 hita. Chuchu iti lha nalhin? June 14. June 14 a kum 12 hi ahin. Amaho hi kum 8 na, kum 7 ham? Kum 8. Kum 8 na. Chuchu iti a lhing ham? August. Ningkum August, August 6 le 8 lhing ding. August 6 le, Iti la. August 6 le kum 9 hi ding na. Tu August date 6 ham kimi pa. Ai kum 9 hung hin tin. Ama hi le kum 7 na. Ama hi Minho hi kum ijat ta? Kum 4. Kum 4, tu December 16 la pa. December 16 le kum 5 hi le. Kum 5 hi le ti. Ama hi henten menten hi. Anao hi henten menten kati le. Kache nauva khat le nin jong henten menten in akouvin. Aning a kah Pathen in eivetpi jeh a hi. Henten menten kati ahi. Hiche Sunday school iche teng le ahithei chan a amasang lang chu dia. Na, touna dinga hi amasang lang chu ding ahi. Ahi chu anung langa khu ilang jongle min eimu lou na. Hijeh chun kilang nom ve ta, min jong eiphin nom, min jong eivoh nom na. Chea chu ahithei le, amasang lang idel diu chu. Amasang lang idel diu, amasang lang a itou diu. Chule, amasang a itou teng le, oja ho, teacher ho, thusei khu hoitah a kija ne dei. Hijeh chun, nahung kile phat uleh, kei koma nasei diu na. Hichu napuh diu chu, in langa sei thei ding, in langa polut thei ding thilpha ipi, oja hon asei am ti chu, hichu kitup keicha natou ding u, lunglut tah a nangai ding u, thanom tah a in lam nanjot ding u, na, papa koma nasei diu chu. Hichu nasei diu, chuteng chule, kita langa betak, chuteng chule, kadoh ding, ipi ipi ham tunia hung kisei ti ho kadoh ding na. Hichu chu, kana ngah kei diu chu, kana ngah kei diu. Hijeh chun, thanom tah a in lang nanjot theina diuva chu, lunglut tah a thu nangai diu chu, thu ngai ding. Thu ngai kiti chu thilpha chu na. Thu hi angai lang pot tho ding chu, angai lang pot tho ding. Asei lam hi, kiha bol lou ding nahet uve. Ajeh chu, naloi ho toh na umbom phat u jongle na Chingthem. Na, naloi ho toh na umbom phat u jongle, mi thusei u hung ngai ding got ding chu. Eima hi kilop hen na thu sei lou ding. Mi thusei u ngai ding. Hijeh chun, thusei ngai ding ahi e. Hiche lah a chu, oja ho thusei nangai ding u, Sunday school a, ipi ham, min nahil nau, kitup keicha, mansah louva phachom chu papa koma, nahung lhun phat le nasei diu chu. Hapta lunglunga school nakaina ho jong phana chu. Ahivanga aphajo chu Sunday school hi chu. Nahet am Chingthem? Ajeh chu, Pathen thu hin mi ahatsah a, Pathen thu hin mi achihsah chu na. Nahet nai, chu chu thang ito nahi. Kasei lona chu, la khat chun na, Jesu nei chihna ti chu na, Jesu nei houna ti chu na, hichu la chu chomkhat in sang e o. Jesu nei hinna nom mi kipana thuguh chu, ka lhagao mona eipe, Jesu nei bou kipana, chorus chun, Jesu nei chihna bulpi, Jesu nei houna bukim na. Jesu nei chu chihna, Jesu nei chu houna hi chu. Henge, lekha sim jong chu alou thei lou a, poimo ahin, isim u ahi ahivanga. Apoimo dehset chu Jesu nei ahi. Pathen thu kihilna Sunday school chu thupi jo ahi. School sanga. Nahet chu na, lekha isim uva, lekha ihet diu chu poimo hina jongle, apoimo dehset chu Sunday school ahi joi ti chu papan asei nom pen hi chu na. Sunday school a chu Pathen thu a chu mi khat alolhing teng chule, ama chu miching hi, ama chu mihou hithei chu. Nahet chu na, lekha ha thim a kithei mana miching kihilou, service lentah khat a kijihdoh mana chu mihou kimo hilou, najah uve kasei hi, na chu, miching hina ding le mihou hina ding chu, hiche chu Pathen a um ahi. Hijeh chun Sunday school hi Phatecha cha nache jing ding u. Chule, amalam nadel ding u, thu lunglut tah a nangai theina diu le, nalang louna diuva, akithopi ding pen chu, amalang del chu ahi. Anung langa tou lou dia, amalang del ding, hitia chu, kona man diu ahi ti chu chu. Kipa umin tahi, taona iman u le, Sunday school nache diu hita na. Sunday school nache diu, nahung kileu chu Papan, ana nga ding ahi ti chu kavailhah nau chu na. Hiche ding chun, tuhin, vahchoi dia lom seiu hitin, Pakai taonan chai u hitin. O, atam le, ale. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, choiya dia lom, kahou lai u ka Pathen u nang bou nahi. Nang Pathen a kanei khah jeh un kakipah un, namin loupi tah kathangvah u nahi. Amen. Kakisut lai Pakai, kakisutheng tai. Amen. Pakai taona neiu tile. Vana um ka Pau, namin theng kijabol jing hen. Nalenggam hung lhung hen. Vana bangin leiset a nalungdei kimsoh hen. Tunia kanehkhop diu an neh neipeuvin. Eibolseteu kangaidam bang un kasuhkhel nau ngaidam in. Chonset lona thei patepna neilut dauvin. Agiloupa a konin neihuhdoh jouvin. Amen, amen, amen. Ale, chibai bol u tile. Minhao, hung lang to boi. Hung thei ni ni to boi. Ale, pipi hung bol uvin lang. Pai. Napi koma, mithai khat khat kilah uvin lang, Sunday school nache diu ta chu na. Sin khat to. Tui tham cha khat to, tui tham cha khat. Na het a, jan hia ho tabang chui lou le tang khai. Na, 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 na. Pung jing nai lou pi chu. Chi lai ta hung ta. Hat la. Ka lou kan don ni chana, ni ning ching thi min lou ka hal pi. Sun tin chibai le jan tin mangpha.